El abecedario. Sonidos del español. Primeras palabras. Las vocales. Hay 5 vocales en español. A, E, I, O, U. Hay 5 sonidos vocálicos en español. A, E, I, O, U. Escucha los sonidos. A, amigo. E, elefante. I, isla. O, oca. U, universo. Las vocales. Hay 2 sonidos semivocálicos en español, I, U. Corresponden a las vocales I, U. Escucha los sonidos. Bailar, aplaudir. Las consonantes. En español hay 22 consonantes. Escucha sus sonidos. B, B. Butaca. C, K. Capitán. C, C. Cerrado. C, C. Cine. C, K. Coro. C, K. Cuenta. CH. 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 Chal. CH. Ch. Cheque. CH. Ch. China. CH. Ch. Chocolate. CH. Ch. Churrasco. D. D. Dado. F. F. Fábrica. G. G. Gato. G-U-E. G. Guepardo. G-U-I. G. Guitarra. G. G. Gorila. G. G. Gusano. G más E. G. Geranio. G más I. G. Ginebra. G, U, diéresis, E. G. Cigüeña. G, U, diéresis, I. G. Pingüino. H. La letra H no corresponde a ningún sonido en español. Es una consonante muda. Hola. Zanahoria. Huevo. J. J. Jamón. Jersey. Jueves. Joya. K. K. Kimono. L. L. Limón. L. L. Y. Llave. Llorar. Calle. M. M. Madre. N. N. Nieve. Ñ. Ñ. España. Piña. Niño. P. P. Papá. Pipa. Pollo. Q. Q. Queso. Don Quijote. R. R. Radio. Roma. R doble. R. Carro. Perro. R. R. Pera. Toro. Estudiar. Fresa. S. S. Salida. Sopa. T. T.
tarta, tomate. B, violín, Valencia. B, wolframio. Whisky. X, examen, extranjero. Y, rey. Yema. Z, zapato, zumo.